Tini kaisa belai no kha sajaknai koktwma. O koktwma wngkha Twisa Mungkri ADC village ni bisingo kwlaijak takhuk okora Lokhi Narayan Debbarma. Bini umor 90 ni besi wngjak hwnwi chwng sai mankha. Bo sal kwbangma romwino sak chaya wngwi thongaro kwlai tongmani. Tai tinini salo, yakhaba tinini kwthar hangraini salo bo phungni 8ta ni jorao bini lakma sachuwi o ha swngcharno yakarwi thangkha. Bo khursathai kwlaio kwbangma bisi romwi ha dophani chobao kwrwngwi samung tang phaimani. Ek somoio bo gaon sobhani pradhan rok chawi phaimani, abo hai rok laibuma bini tongo. Aboni bagwi tong manjakliya chini o amchainino Sir MDC Rabindra Debbarma bo thangwi bini kha khama yapharikha tei nukhungni borokno kha khama yapharikha. Tongbaikha o amchainino Twisa Mungkri ADC village ni chairman, vice chairman, Purbo Chandpur ADC village ni chairman, vice chairman, ex Simna block committee ni president, Sumli sub zonal ni vice chairman, agosongrok kwbangma Tipra Mothani warriors rok tini thangwi aro paithakni nairwkmung nairwk laikha tei kha khama nukhungni borokno yaphar laikha. Naitongdi Abai Kokborok News Entertainment Channel, norokno puila chwng paithak jora o mangpili phunugwi tongnai. Hambai. Tini chwng mo doso kamio phai sok paikha, ektano karon wngkha chini belai khaino borok bai borom rwjaknai, wngya khe ba omor chakra. Chini jotoni sai takhuk okra Lokhi Narayan Debbarma, bo nirbachito o Twisa Mungkrwi Village Committee ni jora kaisa o chairman, vice chairman bo wngkha. O elaka o bo Congress ni amal ni simi bo CPM ni amal ni jora porjonto bo mo elaka o bo o elaka ni borok ni bagwi bo kwbangma samung bolaijaknai samung khlaikha. Bo tini phungni 8:30 ni somoio ekdigi boyos ni karone no hwnwi chwng saimano, 90 jokhon bini boyos laikha, bo tini ha swngchar tai bini bwsa bwtwi takhuk bukhukno yakarwi bini lamao bo thangkha. Tini chwng aboni khobor khnaui chini jehetu bo khoroksa khub chini dophani bagwi samung tangnai, tai chini Tipra Mothao bo belai kheno khariui ancholik dol, joto ancholik dol, TUJS ni simi chengwi INPT, aboni pore Tipra Motha ek nagara khlai thangnai borok, abo khnaui chwng tini oro phai sobaikha. Chini block committee ni president Nirmal Debbarma, Sumli sub zone ni vice chairman Binoy Debbarma soho mo village committee ni chairman Sukumar, Purbo Chandpur village committee ni chairman chini borom gwnang Sachin Debbarma soho kwbangma chini followers rok oro sogwi baikha. Boni bagwi bini atta santini bagwi chwng prarthana khaio. Bini atta sodgoti kamona wngthong ebong bini tangbai ebara samungno o amchaini chini bororok, chini tabuk warriors rok, samung tang tongnairok, borok jeno khainani wngthong, khai manani bagwi chwng bini ashirbad sano. Hambai.